Tus no yog Ntxoov Pov Yaj nyob pem Nab Cas Tus na. Zoo li nag hmo twb muab tso ib lwm lawm, tab sis zoo li tsis tau nrau pov khawv li, cia li rub tsis nrau lawv tus tsis nrau ces cia li tsum lawm xwb. No yog ib tug nyuj loj thiab kub caws thiab zoo nkauj kawg nkaus li na tus no na. Tus nyuam nyuj no zoo nkauj kawg nkaus li lawm. Kub los zoo ntseg tas tas li lawm. Tsis paub tus tswv xyov yog leej twg tus lawm. Tus nyuj no yog ib tug nyuj loj thiab, kub ho zoo thiab. Zoo nkauj kawg nkaus na tus no na. Tus no los yog ib tug nyuam nyuj nyob pem Nab Yeeb. Tus no nrau zoo kawg thiab lawm. Tus tswv tsis paub tus tswv lub npe xyov yog hu li cas lawm, tab sis mas nyuj loj thiab siab thiab, kub ntas zog xwb os. Loj siab kawg nkaus na tus nyuj no na. Tus no yog tij Ntxoov Neeb tus na, Ntxoov Neeb Vaj nyob Xa Vam tus na, coj tuaj pub nyob rau nram Nas Qhoj no. Tus no tsis paub tias ib chim saum no seb lawv yuav muab txiv nrau nrog twg tus na, mam thaij nej saib seb twg tus na. Yog niag no txiv nrau twg niam? Tsis muaj tus tso los? Tus no yog nyuj ej thiab ces nyuj seem lawm xwb thiab, tsis muaj tus nrau lawm. Tus nyuj no twg tus ne? Tus no mas kub mas cuag hmuv keem xwb tus no. Tseem tsis tau muab tso nrau dua na tus no na. Npaj siab pliag saum no seb yuav muab tso nrau twg tus na. Tus no yog Kob tus na, Kob nyob hauv Kos Pos Xom nyob hauv Nas Khes tus. Twb muab tso nrau ib zaug lawm tab sis mas zoo li lawv tus tsis kam nrau ces thiaj li tsis tau nrau lawm xwb, ib pliag saum no seb yuav muab tso nrau twg tus na. Tus nyuj no yog ib txooj zeb lauj nyob hauv Nas Qhob no tus na. Pom tas twb muab cav tso nrau lawm tab sis mas lawv tus tsis tuaj ces thiaj li muab tshem tawm los lawm xwb, tseem tsis tau nrau dua li. Ib pliag saum no seb lawv yuav muab tso nrau leej twg tus. Npaj siab saib lawv mam cav dua tshiab seb nws ho yuav nrau li cas na. Tus no yog nyuj hauv tsev xwb. Tus no yog txiv Vaj nyob hauv Xav Tha tus, nyob hauv Nas Qhob no tus na. Cas nyom tsis tau li as. Twb tso nrau koj tus na. Tus no, tus txawj txawj nyom qhov muag ntog ntog lawm. Zoo tus no lawm, nyom ces lawv ces kawg ntog xwb na tus no na, me quav tab sis mas nyom thaum twg ces. Tus no yog Pheej Vwj nyob Nab Naj tus. Tus no nyuj loj thiab txawj thiab, tsuas yog tsis tshua nyiam nrau xwb thiab os. Nyuj loj thiab nrau thaum twg ces yeej tsis yog yooj yim kiag lawm, nrau nchav tas tas tus nyuj no lawm. Nrau xwb ces haib kawg nkaus li lawm. Tus no heev tas tas, kub mas cuag kaus npua xwb na. Tus no khi tib lub nyuam pob zeb no xwb lawm, mloog hlua kawg nkaus li lawm. Tus no zoo li yog cab pem Nab Cas tuaj tus no na. Tus no tsis paub hais tias cab qhov twg tuaj na. Thaij rau nej saib seb nej nyiam tus twg mam nug tswv xwb na, mam nug qab xwb na. Tus no nyob twg? Nraum Hub tus los? Muaj ntau tus ua luaj li thiab. Tus no yog vauv Nraum Hub tus na. Nraum Hub Xyooj nyob Nab Cas tus na. Tej zaum nyuj niam qhuav yuav los tshiab no na tus no na. Tus no yog ib tug nyuj tsis paub tias cab qhov twg tuaj na. Tus no yog txiv Nooj Khwb Vaj tus na. Tus no nrau yeej tsis tshua xiam li na, tab sis mas nyuj tsis tshua nyiam nrau heev, tsis tshua tau nrau xwb na. Ho nrau lawm ces yeej tsis xiam li na. Tus nyuj no kub zoo kawg nkaus. Kub mas daj rhuv cuag kub kauv xwb tus no na. Tsis tau pom nrau saib nws nrau li cas xwb na. Tab sis nyuj loj thiab kub zoo kawg nkaus li na. Tus no cab qhov twg tuaj? Pas Dees los twg tus na? Tsis tau tso li os. Leej twg tus na? Nom Suav tus los? Nom Suav Lauj nyob Pas Dees tus na. Npaj siab saib ib pliag saum no tso saib yuav nrau li cas na. Tus no yog tij Yaj Huab nyob hauv no qhov no tus nyuam qhuav yuav los tsis ntev no xwb. Kub mas zoo tiag tiag thiab ntse tiag tiag cuag kub sai xwb lawm. Tseem tsis tau muaj tus nrau li, ib pliag saum no mam muab cav dua tshiab seb puas muaj tus nrau li cas na. Tus no tsis paub tias tus tswv yog leej twg tus tab sis mas yog ib tug nyuj zoo nraug kawg thiab, kub mas tsuab vos xwb thiab na. loj heev thiab ntag tab sis mas nyuj zoo nraug kawg nkaus na. Tus no yog tij Yaj Huab tus nyuj Nyab Laj yuav Nyab Laj los na. Twb muab tso nrau puas tas lawm tus dhia tsis tha ces ncaim dab lawm. Twb tshum rau ib teg qaum pob ntseg tu tawv hlo thiab ntag na. Nqe xyeem tus me ntsis lawm thiab. Lawv xyeem tus ntog ces cia khiav xwb. Nrau tsis tau ntev tsis tau pom raug kiag li na. Tus no yog phoj tus na. Tus yog tus tswv no tu tau ib tug nrau txawj tas tas li lawm.